Kamu tahu nggak sih efek suara ini? Ini dia tutorialnya di Adobe Premiere Pro. Nah, caranya gampang banget. Kamu tinggal masukin audio atau lagu kamu yang mau dibikin efek itu. Nah, pertama-tama kita pastikan dulu di potongan lagu yang mana yang akan dikasih efek. Nah, kalau sudah dipotong, buka efek, lalu pilih low pass. Kalau sudah, tinggal di drag and drop aja. Dan ini dia hasilnya. Nah, tinggal ditambahin deh kata-kata bijaknya. Follow kalau kamu suka.